Ok, señor segundo, aquí está el problema de lo que me imaginaba. Se ve aquí el sensor está quebrado. Por eso que a veces, esa es la parte que lee el sensor. Por eso que a veces así el problema, a veces no. Y aquí la misma cosa en el otro del frente. Esto está quebrado, esto de aquí. Así tiene que ser. Este es el nuevo. Reemplazar estos. Y eso sería todo el problema. Quedarían dos en la parte de atrás, pero aquí están malos estos de aquí. Eso es lo que le decía, que estaba todo oxidado. Bien. ¿Cómo está eso aquí? Vamos a limpiar todo esto bien. Estos sensores también.